Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiro. Saludo na tur nos televidentesnan, tur nos oyentenan ku ta sigui nos riba nos plataformanan di Bos di Boneiro. Awe nos ta den otro programa atrobe di di deporte. Awe ta djabièrnè, Dia Internashonal di Bulafon. Saludo pa Boris. Boris, bo ta ei, bo ta ei awor aki, bo ta ei awor otro awe? Nos ta ei awor tambe, kompleto. Un saludo pa Erika Mercera, pa Feliciano Piloto, mi ta gusta manda saludo pa nan tur dia pa nan sa ku pasobra si no ta pa nan nos no por tin e programa aki, ke men di nos mester manda un saludo pa nan. Awe nos ta bai tin dos invitado den nos programa. Nos den prome parti nos ta bai papia a hendenan ta gusta. Awor ki ta e deporte ku ta drai na Boneiru ta hot ta futbòl. Ke men nos den prome parti nos ta bai papia di futbòl, e di dos parti nos ta bai papia di sòftbòl tambe. Ku nos invitadonan. Awe un dje invitadonan ku ta den nos programa aki interesante ta Luti Balentin. Ami ta bisa Luti Balentin pasobra nos ta amigu di hopi aña. Bo ta bisa no, bo tin ku respetá si bisa nan señor Luti Balentin ku ta presidente di Federashon di Futbòl di Boneiru. Nos a invit'é ayera pa nos kòmbersá ku nan. No ariba lokual ku djayera so, pero mas kos ku nos por kòmbersá. Anto den di dos parti nos ta bai kòmbersá ku Gregorio Matthew Cheyo over di sòftbòl, torneo di sòftbòl ku nan a organisá i tambe henter e organisashon di los Dominikanosnan aki na Boneiru, foral riba e parti di deporte. Nos tin e luti mesora, nos ta kuminsá pa nos gana tempu, nos ta djis wanta si e yamadanan un ratu sin aki, anto ki ratu nos ta habri liñanan pa e nenan yama puntra. Luti, bon bini den nos programa. Mirgi, futbòl ta drei den ABC, segun mi e mas kayente ta na Boneiru, Kòrsou no tin futbòl mes. Ke men di te, komo ta sinti bo? Bon wak, bon, pasobra nos futbòl ta drei, ke men di mi ta kere semper futbòl a drei, ke men di mi for dia mi a bira presidente niun wega, niun kampeonato no tabata para ku tapa via covid, tur kampeonato kuminsa i yega final, ke men di pa bo por ta sigur ku futbòl ta drei na Boneiru. Bo ta bo ta bo ta sigui e desaroyonan di futbòl na Kòrsou, henter e problemanan ku tin rondó di direktiva ku ekiponan ku tur eseinan? No, si, mi ta siguiendo, mi ta haña wak. Tin kos ku por, ku tin kos ku tin ku pensa ba mion si. Ki men di manera e asuntu di kuenta i bin ku moshon, anto ku FIFA pone un karta no. Ki men di bo tin tene kuenta pasobra Kòrsou ta depende di FIFA pa su futbòl. Ku ke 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 hasi? Men di ku tin aki dos luna. Ki men di nan ta bai drecha nan statutonan. Ta bin elekshon pa elegi. Hopi pakiko bo ke bai presidente awe Ku un kos di FIFA riba riba kabesa. Anto mi anto si Kòrsou tin selekshon ku tin bai Tin bai ku aki fari di dos siman. Ta mi kopa la dame. Si. Esei ta trata. Kòrda bo ta disidí ki men di anto mi ta kere anto e asuntu di kuenta ku nan tin nan ta yama FIFA. FIFA ta FIFA ta rekonosé direktivanan. E ta sinta ku direktiva ku konfederashonnan. E ta sinta ku Fácil ku miembronan. So promé ku yega miembro so tene ku mi ke papia ku direktiva promé. Promé, ok. So mi ta kere ku nos mester kon laga san huisio kon tin elekshonnan. Aki dos luna tin elekshon ku men di. Esei ta bo konseho pa hende na Kòrsou? Na Kòrsou, si. Si, hopi hende nan ta skucha programa aki, programa ki ta hòt tur kaminda. Anos nos nos kabes no usa poder, poder ta relativo. Awe bo tene, mañana bo no tene. Ok, aki nan nan no bisa Luti tin poder. No. No, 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 no. Luti no tin poder. No, mi tin poder, mi tin, mi tin directiva. Ah, directiva, directiva, anto miembro, semper bo bisa miembro. Miembro nan ta si. Si, si. Esei ta sigur un palabra ku semper bo ta usa den nos programa. Si, pasobra asina ta. No rekomendo bisa ku miembro nan ta disidí. Si. Nos ta den e buelta di seis i tambe Kopa FFB. Mi ta bin rato riba e esun di Kopa FFB. Duna nos un splikashon kòrtiku over di henter e situashon di Juventus, pasobra kada rato nos ta haña yamada den nos programa, Juventus ta den sanshon, nan no a partisipá, a sali un skema ku Juventus su nòmber riba dje, Juventus a manda un karta bisa ku nan a retirá, nan no ta partisipá, pero tòg a bin un skema ku tin un ekipo ku a gana pa default. Ke abo por splika nos esei? Wak, e ta masha fásil. Nos ta un kampionato di Boneiru 2023, 2024. Nos tin un Kopa FFB, kual nos a bisa ekiponan ku kai afó por partisipá na un kopa. por partisipá òf nan tin No, no, bo mester. Ke men di, bo por partisipá na e kopa, bo bisa bo no ta partisipá na e kopa, so ta un kopa e ta. Sí. Bo komprendé? Anto ora ei Juventus tempran la laga sa, la manda un karta pa nos, bisa nos ku pa motibu di reorganisashon ku kos ei, anto nan no por partisipá den kopa. Den e kopa. Anto e kopa ta dal saka, no? Ke men di ku bo tin un ke tim ei, si bo bin, e tim a gana. Òf bo bisa mi bo ta bin, ke men Pero di. na e momento ku nan manda e karta ku nan no ta partisipá, nan mand'é na tempu ku nan no ta partisipá, anto e ora ei dikon e skema no a kambia? E skema ta traga, bo ta bai kambi'é e skema kompleto pasobra dal sa ke ta tòg. Sí. Ke men di bon, kon un bes di kuenta ke men di e tim e mester hunga ku un tim, si no ora bo ta bolbe baña bo henter e probashon. Anto ku ei tabata kla kaba ke men di ora ei si si ofen ta bin òf loke ta sin bin e otro tim a gana. Anto e tin su siguiente wega p'e hunga. Ke men di asina ta. Ke men di ku no tin e ta e ta tiene ta brua dos kos, tin kopa ku tin kampionato. Kampionato ta otro kos ku kopa. Ok. Ta p'esei mes den kampionato bo haña kampion ku subkampion. Den kopa bo no haña ku kampion ku su. Kopa e kopa bo ta gana. Ok, por di nos a un yamada di señor Boy Winklaar. E a aserka bo pa lanta un kopa Boy Winklaar. So el a bin ku kopa Boneiru of kopa kiko. E ta sinti ku tin kopa. Mi a splik'é ku tin kopa Dia di Boneiru. Tin mi a bisa kopa pero bo tin platillo dje esun ku kaba na promé lugá den kampeonato regular. Bo tin kampion di Boneiru, subkampion di Boneiru, bo tin Kopa FFB, anto bo tin Kopa Superkopa Boneriano tambe. E di no, pero e mira un Kopa Boneiru, ami no ta sa mas ke mi bis'é. Mi di kuné aserká Luti, anto Tin Kopa Brochianga tambe. Ah si, esei esei tambe ta kai bou di FFB òf ta? Nos a organisá. Boso ta organisá e parti ei. Ok. Boy, bo ta skuchando, boy bira ta skucha e programa di deporte tur dia awo, ke me aserka Luti si bo ke pone un kopa Boy Winklaar tambe, bin ke kopa tambe. FB ta organis'é mesora. Buelta di seis, kayente. A bira kayente den final. El a bira hopi kayente den final aki. Un di un di ekiponan ka drenta nobo Den e kampionato el a for bira di diesun ekipo miembro di FFB pa promé bia den buelta di seis, anto awor e ke ta posishoná number kuater riba e tabla di posishon, Rudy. No, no, wak, esei tambe ke men tin un kip, un ekipo, tur ekipo por afiliá, nan nan tin ku kumpli ku sierto regla, anto a nan a kumpli ku e reglanan, nan a afiliá i Nan, bo sa kiko ta kos den ekipo, un ekipo mester tin seriedat. Ke men mester tin direktiva, mester tin tur sierto entrenador, mester tin tur kos ku pa un ekipo por por funshoná. Pasobra ku bo tin e kosnan ei ke men di ekipo ei e hungadónan bin a bin hunga. Pasobra nan tin entrenador, nan tin direktiva, anto esei ta masha importante. Anto mi ta kere e éksito di e ekipo ei ta pasobra e tin tur eseinan. Korekto. Anto esei ta e éksito di e ekipo ku lo yega chileu ei den e kampeonato. Bon, ayera nos a tin un kòmbersashon, ami, Rey, despues Luti tambe drenta den e programa via telefòn. Nos tabata papia over, pasobra dado momento na half time e ekipo aki tabata gana dos pa nada i esei a pone ku na half time e tabata pareu pareu riba tur liña ku e ekipo di Vitesse. Anto e preguntanan ka kuminsá bin dilanti. E dos ekiponan aki ta bai topa otro djadumingu aki i ku e parti kaminda ku nos tin ku bisa ku si nan lo a keda empatá djadumingu. E senario no ta ei mas awor aki, pero si e tabata ta esei, kiko ta e stapnan ku lo a tuma pa e ekipo, pa wak kua di nan lo a bira e di kuater ekipo? Regla ta bisa bo ku ora bo ta hunga un beslissingwedstrijd, pasobra e ta bira un beslissingwedstrijd, ke men di e partido ei ta bai disidí ta kua ta sigui òf kua ta bai buèlta di kuater òf kua no ta bai buèlta di kuater. Anto na momento ku bo hunga un beslissingwedstrijd, ke men di ke keda empatá den noventa minüt, bo ta hunga e dos bia e sinku minüt, anto despues bo ta bai tira pinalti. So e ta un beslissingwedstrijd. Sí. Men di mester Mester tin, tin un mester ganador. tin un ganador. Pasobra na tur, tur a empatá E ta den e reglement sí. di Sí, wedstrijd artíkulo reglement kuater, di sí. Boneiru. Artíkulo kuater lid kuater. Lid kuater. Sí. Asina e ta. Asina Te men ta. esei ta Ta. e desi Sí, es sí. tur loke tur hende ta kier a Sí, tende. sí. Anto. T'esei lo a sosodé, pero awor ku e senario no ta ei mas, pasobra Independiente ku su un empate ta den e kuaternan, e ta keda mantené su mes den e kuaternan. Ku ta esei un saludo pa tio Pepe ku su hul bèrdè, pero ta asina e senario ta awor aki. Men Vitesse tin ku gana p'e ta den kuater. I Independiente ku un empate e ta mantené su mes den e kuaternan. Esei ta hasi wega interesante. Sí, esei ta hasi el interesante i mi tabata studia Luti awe nochi bo tin Flamingo kontra Real ta e dos mihó laga nos bisa e dos ekiponan ku tur hende ta focus ku ta e dos ekiponan ku ta dominá nos kampeonato pa e último añanan anto Nan ta mira esei ya como nan dos a clasifica, Real a perde su invicto, no ta un wega importante. Pero ami ta bisa, mi a bay studi'e y mi ta mira ke ta un wega sumamente importante pa nan tur dos, pasobra ta importante pa sa cu ken bo ta sali den den cuarto. E ora, pero ese e cos bo no ta mir'e pasobra bo tin Flamingo na prome lugar, supone Flamingo caba na prome lugar, en por bisa ta caba na prome lugar p'e topa Independiente, un forway. No, e tin cu topa tur. E tin cu topa tur, pero e hopi bia bo ke sali ke esun cu lo ta mas e unu contra e cuater. Supuestamente. Supuestamente. Pero bo no sa cu ta, cu ta Independiente Of. Of Vespo. Of Vitesse. Of Vitesse. Y esey ta bay bira e parti Cayente awenochi, mi ta kere cu si bo ta focus cu ta Independiente ta sali na di cuater, anto e ta esun mas e wesu mas swak pa bo coge bo prome tres puntonan den buelta di cuater, bo por haña cu Real ta bin pa gana e wega awenochi pa e caba na prome lugar, bo ta haña cu Flamingo tambe ta bin pa caba na prome lugar pa nan tin e e e edge ey den buelta di cuater, esey ta awenochi. Otro pregunta cu mi tin Luti. Ora ta kore kinan, nos a komprondé ku selekshon di Boneiru tin un wega amistoso pa hunga na Hulanda. Den pipeline nan mantende esei. Ki di bèrdat tin den esaki? Kua ta e hungadornan ku òf ku ta asina ta ku e selekshon ta wòrdu formá na Hulanda, anto e ta hunga kontra sea ta un dje ekiponan na Hulanda òf kontra un selekshon? Konta nos, bisa nos. Bo, laga mi sa ku e plan ta bèrdat pa selekshon di Boneiru un bai un tin un trainingskamp di un siman na Hulanda anto muy especial pa e entrenador wak e hungadornan di Hulanda pasobra ora ki tin diesinco of diesseis hungador biba na Hulanda ka mostra interes pa bin hunga pa Seleccion Boneiru. Seleccion Boneiru anto ora ta bon oportunidad Pa bai anan, nos ta bai, no ta bai ku hopi di Boneiru, pa bai ku un par di Boneiru, pa bai esunnan ku. Sí, esunnan na Boneiru ta mira nan un gai. Pa bo mira, pasobra ami sa e punto di bista di Luti, ke di mi, mi tin ku bai wak e un ato Hulanda ei ku bèrdat e ta mion ku esun ku mi tin na Boneiru riba e posishon ei. Pasobra ku e no ta mion kuné, mi ta manda busk'é, pakiko mi tin ku busk'é? Anto esei ta e mira mas tantu pa bai wak, pa e entrenador bai wak, ei bèrdat mi mester un adoki Pasobra prome kos ta e yama selekshon di Boneiru. Anto nos por hasi uso di e bonerianonan ku ta biba, famia boneriano ku ta biba na Hulanda, pero e mester ta mion ke e hungadó ku mi tin akinan den e posishon ei. Anto esei ta bai pasa. Menti por bai wak, anto ora ei ora ku selekshon tin hunga ora e. Director tecnico, e coach, tin un bista y tene ki esaki mi mester, esaki mi mester, esaki mi mester. Entonces esey ta mira. Ki dia e weganan ta tuma lugar y ki dia nan ta biaha? E intencion ta pa bay dia dos di juni pa dia nuebe di juni. Anto pa nan a wega, e intencion ta pa hunga contra Saint Martin. Saint Martin tambe tur son dona di Hulanda di. Anto pa hunga cu otro dos otro team tambe. Anto pa Hiba un entrenamentu ka henter siman anto ora pa wak ki ora i tene ki esaki ta un adonan ku ami lo bai buska sigur. Ok, ke men di Boneiru no ta bai e wega na e mira? No no nan ta mas un bai un training camp, un camp pa ta bai pa entrena pa prepara pasobra ta na september e weganan ta kuminsa Nation League ta kuminsa pa nos nos a kai den grupo huntu ku Saint Vincent, Montserrat. Anto ku Salvador. Salvador. E revenge. E revenge, si, si. Of no, revenge no, pasobra nos no perde ku Salvador. Si, to. Ta nan di ku e regla ku nos. Si. I ora ku e sistema kambia, ke men di antes nos tabata ponga kinan, ora ku nos no ponga la. Net mi ta bin ku e pregunta ei, e posibilidatnan tin tòg ku e weganan ei por bin Boneiru? No, nan a kambia e sistema i hunga pa motibu di. Di di e viahamentu karu ku tin si. Anto nan nan a kohe tres e tres promé ekiponan ku ta na ranking mas altu, ku ta El Salvador, Montserrat ku Sint Vincent. Anto einan bo ta bai bo ta keda ocho nuebe dia bo ta hunga dos wega, bo ta hunga kontra Sint Vincent, kontra Sint Vincent ku otro team, despues nos ta bai Montserrat, bo hunga kontra Montserrat ku otro team. Anto despues bo ta bai bo bai El Salvador, hunga ku Salvador ku otro team ora pa bo hunga bo wega nan. Ke men di asina asina nan a nan a skohe pa pa hunga e. Nos a komprendé ku por tin e posibilidat ku Monserrat lo no tuma esun di dje pa motibunan di finansiero. Ke ta pasa den un kaso asini? Pa motibunan finansiero mi sa ku Monserrat por karga tambe tur e ekiponan. So mi yega bai Monserrat pasa tempu pasa mi sa ku Pero nan no tabata tin e kapasidat pa karga tantu ekipo ku tur e lokal ku Concacaf. Pero esei ta den nos man. Esei ta Concacaf tin ku disidí ki men di ku nan ta kuadra ku lokual ku eksigensianan di Concacaf, anto e por wak. Men di. Boneiru ta habrí pa tuma algu sini si sosodé ku Montserrat. Sí, natural, natural. Mi ke sa ta kiko por ta, ta kiko ta kriterio di Concacaf. Kesei no por, ke men di otro, no tin ku bini otro òf Montserrat por bisa tambe den e mi ta bai un Otro kami pero esei no esei no no so diskutiendo ainda. Otro siman tin un kongreso di Concacaf na Guadalupe anto mi ta kere i den tambe lo bin pregunta i ki ta bai pasa ku un ora ku un isla no por afford pa e e weganan wou gana su isla anto Ken ta sa tuma tum'é de over. Ki ta e criteria i ken ta bai tum'é, anto mi ta kere ku eseinan ta den man di Concacaf. So ta Concacaf ta organisa, e organisador ku men di ta nan ta disidí kon nan ta hasié. Ya, esei tambe ta e parti ku nos tin. FFB tin e torneo di 50 plus tambe ta drei praktikamente bou di e seyo di FFB den momentonan aki. Kon ta bayendo ku nos 50 plus nan? Bon, ku men di 50 plus ta bayendo bon, ku men mi ta komprendé, mi ta mira tambe tur dia tur resultado ku tur kosnan ta sali, ku men di no sinti nada di keha, dia nan bin aserka nos pa nan ponga bo auspicio, nan bo auspicio di FFA, mi di nan no ta problema, ku men di pasobra e ta algu bon i FFA tin ku zòrg pa futbòl kompleto, zal futbòl, beach soccer, tur sort di kos, anto Eseinan tambe ta bin kai bou di FFB. Nos ta duna nos ful koperashon i nos tin ku bisa ku te ainda e ta bai na satisfakshon di tur hende. Mi tin ku trese dilanti ku mañan e weganan di 50 plus ta sigui na Rincon, na e vèlt pariba na entrada di Rincon. Bo tin un dje weganan sumamente interesante ta di e dos ekiponan ku ta na promé lugá ku ta champs. Ku ta invicto, ku ta topa La Fama. I bo tin e otro weganan ku ta tuma lugá tambe, por ehèmpel Deportivo ta topa e United Vets. I bo tin e otro ekiponan manera Rincon Vets, Terra Blanco i tambe Hobon ku ta batayá pa drenta den e kuaternan. Pasobra nos a komprendé ku e E campeonato di 50 plus of e torneo di 50 plus tin cu caba igual cu e campeonato di Boneiru. E ta bay caba casi. Riba 28 di juni. Esaki ta e motibo? E ta caba prome cu 28 juni. Segun mi ta caya. No, no, e wega final ta hunto cu e wega final di. Si, segun mi a wak e schema e ta cay, nan ta cay pareu. E wega final di 50 plus ta prome. Anto despues bo ta haña e wega final di kampeonato di Boneiru. E lo ta bon, ya bo tin bo tin dos kampeon. Bo tin dos kampeon pa selebrá. Kampeon di Boneiru i. Nos por abri nos liñanan tambe, nos amigu Boris a yega, wardando riba nos otro invitado. E finalnan tambe di di di. Ku nan ta hungando kawa di Copa Lito. Sí, sí, esei tambe mo ta bai kai net den e siman final ei pasobra. Sí, nos ke kaba tur kos den juli ya tur hende por bai na vakansi den juli trankilamente pa augustus ta su bole kuminsa ku kampeonato. Ke plannan nobo ta pa proksimo kampeonato? Ta tin hopi kos papia, asta mi a komprende ta tin reunion ku. a pensa riba un di dos liga. Sí, no, berdad, esei tambe ta un pensamentu, pero bo no cuminsa cune awor aki pasobra bo tin cu duna tur ekipo un chens pa bo cuminsa cune na e otro campeonato. Locual si bo sa si bo ta anuncia ne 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 den e campeonato cu ta bini aki cu ta bay bira cu esunnan cu. Bo clasifica, depende con bo clasifica na unda bo ta bay. Te ora bo ta bay, pero bo mester prepare bon pasobra ta bisa cu menti pa bisa bo ta un segunda division ta masha Nos fácil. liñanan? Sí, shona, nos liñanan ta abrí, nos por yama pa hasi pregunta na Luti. Kòrtiku mi ta kere nos otro invitado tambe lo ta na kaminda pa yega. Nos a haña un siñal, pero si no yega nos a sigui ku Luti. Sí, mi ta papia segundo divishon, bo tin ku prepará tur kos, bo tin sufisiente rèfri, bo tin tereno, bo tin tur kos pa bo por organisá e segundo divishon. Ta Ta bo bisa tene ki mi ta kuminsa ku e segundo divishon mañan. Anto bo no tin nada, e ta kuminsa para na mitad kamin paso un tin refri, un tin no. Bo mester hasi un kos organisá bon. Anto esei nos ta hasi di FFB, nos ta sòru pa nos organisá bon ku ora nos kuminsa pa nos yega te final. Anto esei ta FFB. Ok, awor nos tin, nos ta tende den pipeline e parti di veterano di 35 plus kisas pa uni nan den e liga aki tambe. Wak, no, mi no a tende nada di nan, pero masha tempu ke men di veterano ta nta awor aki, basta tempu nan a kuminsá, nos a, nos a laga nos porta abrí, ta nan no a bin, awor aki sinkuenta plus ya bin serio, nan nan yega bin, bin ku nan plan ku tur e kosnan, nos a sinta, nos a ya, nan manda al bai, anto bo ta mira e éksito, pasobra bo mester prepará, no yega bisa bo mester prepará bo kos bon pa ora bo yega tene ki esaki ta e lokual ku mi tin, esaki ta mi plan, anto ora nos a sigui bai. Beach Soccer, futbol di santu, mini futbol, nos a mira ta tin un torneo tambe ka ku hunga den Jorge Nicolaas. Ke e desaroyonan rond. No, esei tambe desaroyonan, nos ta nos ta bezig hopi ku e no ta bisa mini futbol pero nos ke hunga zaalfutbol mes, ta bai hunga den zaal, esei tambe nos ta bezig, mi ta kere ku mas pronto ku posibel ta bai mas torneo i esun di santu tambe nos ta. A preparando pa nos cuminsa pasobra Santo tambe ora bo por bay un weganan di Concacaf no con futsal tambe bo por bay participa ora di wega di Concacaf so Concacaf ta organisa futsal zandvoetbal tur tur e e competencianan U diesshete manera ora aki mes nos tin den luna di augustus U diesinku Mucha moen ta bai un torneo di Concacaf, enton esei ta tuma lugar na Aruba. Ta bai ser mucha moen U sinku, anto mucha homber U kuater den meun temporada ei ta bai Antigua pa nan bai hunga CFU. Di ku. I esun di Copa Club Sheet. Club Sheet Real di kon ta bai Kòrsou tambe. Ta Kòrsou. Nos tin yamada? Yamada, bon tardi, bo ta den aire. Anda net tocante de di e topico ainda ke puntra Luti ta ki fecha e wega nai ta di Club Shields cu Real mester bay participa den dje. Ta na Corsou e weganan ta tuma lugar no? Si, e ta na Corsou di den juli, augustus, den dia ren e ta. Den juli pa augustus, ya. Ke meni ta un turnoe ta ke meni cu tur e paisnan a concentra na Corsou hunga e e wega. Depende si den tin na parti den categoria si cu na Corsou tin un e categoria mi gusta A B C cu cual ento na Corsou si tin un hopi di ekiponan ki hasta diesdos ekipo tin na Corsou ali pa bo por hunga e torneo si. Ok bon danki. Loke nos ta conoce como Copa Antillano, Copa ABCSS. Tambe nos a tende algo Sint Maarten su nomber cay den. Sí, Sint Maarten tabata kier organise den december, pero nos haña un carta laatst mi bisa cu nan no por organise mas, nos tin bolbe cuminsa di nobo wak con nos por haci. Sí, paso mi no sa kico a pasa, pero nan tabata tin un cosa cu nan a bisa nan no por organise, enton nos tin cu bay sinta. Boneiru bo tuma e? Nunca, nunca nos a mira un ABCS na Boneiru. Nos a mira final si, Real y Pero, no, ta cos cu por, pero nos mester sinta pa wak tene ki, ki ta e posibilidadnan ke men di, no, Aruba, Boneiru, Corsou nos a sinta, pero bo mester wak Corsou tin su problemanan, men nan no por sinta, anto semper tin e cosnan. Otro biaha campeonato a caba, pero nos ta abri pa sinta cu tur hende pa nos por. No, nos tin yamada, yamada bo ta den aire? Luti un bon tardi. Luti ayera no mi a tende pa papia no tocante di regla. Anto bo sa e cos a keda preocupa mi. Coseri e la preocupa mi hopi Luti cu bo sa cu tin e team nei no sa nan no sa di regla. Anto mi ta puntra ta con? 12 ekipo no sa regla di futbòl. Ami mes sa ku mi un wega shushi den wega mi ta haña un karchi kòrá. Rèfri ta rèfri ta disidí ta esaki. Mi mester sa regla. Paso si no mi no por sube e futbòl ei. I hasta mi mester bisa bo Luti ku mi a bai puntra Randy ku ta sinta bo dilanti ei. Randy mi ke sa, mi ke sa no si ku un ekipo hunga e kampeonato kompleto anto ke tin ku bai kaba e final ato ku e no hung'e en ke kaba e final. Anto mi ke pa bo bisa mi kiko ta bai tuma lugá ku e ekipo ei. Mi ke tene un kontesta di bo. Mi ta keda tekina. Ibi, Wak, ku un ekipo partisipá den kampeonato, ora yega final e tin ku bai un final. Mi ta kere ku e ekipo ta bai keda longa henter e kampeonato, anto na final e ta keda sin bai un final. Esei si mi por comprende pidi ki men di ku pero ku bo keda sin ban e final tin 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 sankshon wak nos tin un reglement ku ta yama reglement kompetisiewedstrijden ki men di aiden tin tur regla di kompetisi tur ekipo ta hañ'é pasobra ta nan mes tin ku akord'é ki men di tur regla no huishouden reglement tur tin mi pasobra ta nan mes mester akord'é ki men di tur regla tur ekipo tin nan si nan ta pas'é pa e hungadónan esei ta. Decision di ekipo, pero ta ekipo mester haci esey. Nos ta traha nos reglanan, nos ta bay reunion general y eyden nos ta pasa e reglanan, e ekiponan tur ta pasa e regla, ta cu nan acordacion e reglanan por pasa, ke men di tur sa tur regla. Ok. Bon, Luti, nos a yega na parti di final di nos entrevista. Bo ultimo palabra kortiku, ya nos por gana tempu ku nos otro invitado tambe pa ku nos kampeonato di FFBI. Si, sigur sigur. Mi ke invitá tur fanátiko di futbòl pa kuminsá awe nochi. Ke men ke dos ekiponan mi no ta bisa ku ta nan kabes. Ke men di, ei pa djadumingu Mi ta kere ka tur fanátiko di futbòl mester ta ei pasobra ta e wega di desishon pa mira ta ken ta bai bira e di kuater tim pa bai den buelta di kuater. Bos Boneiru lo bai ta ei, pero nos ke pa tur hendenan bishitá stadion. No, sigur sigur, ora bo ta ei ta mas mihó ku mi. Bo skuch'é, bo skuch'é ta bon, pero ora bo ta ei bo ta sinti kayente di e futbòl. Ok, danki Luti. Asina ki nos a kòmbersá ku Luti tambe. Shownan, ora bishitá stadion Antonio Trinidad. Awe nochi tremendo partido di futbol Flamingo contra Real pa hopi na hende nan ta bisa cu ta e posibel e final di campeonato posibel final di campeonato ke men awe bo bay wak e antesala cu kisas por ta e final di nos campeonato di Boneiru anto djadomingo shornan djadomingo ta Independiente. Nos ta papia spañó. El equipo, único equipo que es independiente en el reino holandés. Ibis Rouse a tende? Único equipo cu ta independiente den reino holandés. E ta bay enfrenta pa colmo un equipo cu su nomber ta di Hulanda, di reino holandés. Vitesse! Un saludo pa tio Pepe! Di djadumingu nos ta bai yena stadion bala bala, lata lata. Nos ta bai yena stadion tur latino na Boneiru ta bai stadion, tur hulandes ta bai stadion, anto tur bonoriano yunan di Kòrsou, antianonan tur ta bai stadion pa nan bai wak e tremendo partido ei. Vitesse Independiente. Nos ta switch over mesora so nos no gana masha tempu, keda ku masha tempu, kòrtiku nos tin nos amigu Cheyo, awe ta ami ta su supervisor. Bon bini Cheyo. Bon bini, danki, danki Renny pa e invitashon, danki, un saludos na e radio skuchanan. Bon tardi. Mi a komprende ku ta abo ta presidente di E organisashon di Union Dominikanonan na Boneiru, si, a tobosan a organisá un tremendo torneo. Si, esei ta kuadra. Mi ta visepresidente, e presidente ta Adonis, Adonis ta nos presidente. No DJ Adonis? No DJ Adonis. Pero mi ta e visepresidente si di Union Dominikana. Anto en realidat nos a haña oportunidat pa organisá e torneo ABC Clásico 40. Den fin di siman ka pasa ei tras di lomba di ocho pa 12. Sí, anto kon a bai ku e torneo aki? Kuantu ekipo a partisipá? Kon a bai ku nan? Nos ya bo nos a pasa e resultadonan ken a gana, pero ta mi ta kere ta promé bia ku boso komo organisashon ta bai hasi esaki, anto abo tabata ta e lead. Sí, ami ta ta e parti di enkargá ku e komishon pa organisá e tremendo torneo aki. Loke mi por bisa bo tin seis tim a partisipá, na último momento pa kausanan Imprevisto Kòrsou a kai afó. Esei ta tin te maken ku e skema paso nos tabata tin un skema hopi pisá. Nos a opta pa hunga tur kontra tur pa promé bia. So mirando ku nos tabata tin shete ekipo so e manera di mas fair ku nos a mir'ele ta pa nos hunga tur kontra tur pa asina anto esei a nifiká ku den kuater dia bo ta tin ku hunga diferente double header. Ya, anto el a bai manera. Sí. El a bai di un manera. Bo sa kima gosa di boso bo tabata manda e resultadonan pa mi e forma digital e scoring e scoring kaartnan bo ta den otro pero mi a keda wak nan yen sifra mi ta masha den softball mi ta komprende algo paresido ku baseball ku tur eseinan kada hungadó nan inningnan nan turnonan ku nan a haña. Ku nan a bati e picheonan. Maña esaki hopi profeshonal di parti di e organisashon. Sí, esaki ta danki na Julie. Shout out pa bo Julie aya na Rocargo tambe. Danki pa a yuda mi organisashon. E lokual ku el a usa tabata e sistema nobo ku nos ta usando awor aki tantu pa beisbòl komo sòftbòl ku yama Game Changer. E ta un app ku manera ku wega kaba bo tin tur e estadistikanan kaba kant en klar, manera ku wega kaba e ta wòrdu mandá pa tur hende. Anto asina bo ta haña ken a bati mihó, kuantu RBI, ken tabata e picha ganadó, Kua ta ta e etcetera. ekipo? Nos a tres'é dilanti pero mi abo mes ta sere kon e resultado e e premionan a bai. Laga mi sali bisa e parti klasifikatorio. Mi ke yama un danki na Brave Legend di Boneiru I tambe Union Dominicano paso den e parti regular Brave Legend a sali na prome luga, Union Dominicano a sali na di dos luga, Survival cu ta e campeon a sali na di tres luga y Leftover di Ruba tambe tambe a sali na di cuater. Dus e secuencia cu nos tabata tin number uno cu ta Brave ta number cuater cu tabata Leftover anto number dos contra number tres. Dus bo a haña bo den semifinal Brave Legend a hunga contra Leftover Anto Union Dominicana hunga contra Survival. Bunita cu mi por conta bo ta, pa mi clasifica number dos, m'a gana Survival cu un score di dieseis pa seis. Anto den semifinal m'a haña sla. M'a haña sla. Dieseis pa seis ta robe of m'a hopi? No, el a bira dieskuater pa algo. Dieskuater pa algo. Ke men n'a gana cu menos si, pero n'a pa gana, n'a si n'a dal bo caminda ta haci mas dolor. Caminda el a haci mas dolor. Anto einan bo ta mira cu cansancio un rol, pero Survival di Ruba a sali campeon, Brave Legend di Boneiru cu a yega final tambe invicto. Si, nos a comprende A yega invicto, shout out pa nan tambe. Tambe a haci un tremendo trabou. Na final bo mira si cu cansancio a hunga un rol, mirando cu Aruba a bini cu un team, practicamente dos team den un. Anto nos a keda cortico, nan a sali subcampeon. Na final di di tres pa di cuater lugar Union Dominicana hunga contra Leftover, lamentablemente tambe m'a cay venci, nan a laga mi den tereno, tremendo wega, el a caba ocho shete. Anto Leftover a sali di tres lugá. I nos por papia tòg di un tremendo torneo organisá pa Union Dominicano. Awor kon ta bai sigui awor? Nos tin un par di minuut mas. Kon nos ta bai sigui awor? Union Dominicano, ki ta e plannan? Kon ta ki ta bai pasa? Na na kami djis den pura bisa bo e torneo wòrdu dediká na Susi Quant. Tambe esei nos a hasi, esei un persona ku pa mas di 35 aña el a duna sosten na e deporte di softball i beisbòl tambe komo scorer. Nos a logra hasi esei. Anto pa mi lokual ku tabata importante pa e torneo ta pa Boneiru su nòmber resaltá komo bon host. Anto esei nos a logra. Tantu e timnan di Aruba ku a partisipá ku ta kuater, tur a bai ku un bon memoria, tur a manda. Feedbacknan positivo di kon e torneo a cosa a sigui a desaroyá te na final. Anto esei tambe ta danki na henter e ekipo di Union Dominicano i tambe tur ekiponan partisipante. Ta un torneo ku lo bai sigui drei tur aña? E ta un torneo ku ta sigui tur aña, pero na un isla diferente. Otro aña ku Dios ke e ta tuma lugá di 28 di mei pa 2 di yüli na hermana isla Aruba. Nos lo sa di prepara dos seleccion cañon pa nos bay defende. Osea, osea, Bay saca sla. bay saca sla. Bay saca sla, si. Gana. Che, yo mi ta kere nos tin ku trese bo un bia mas den programa un otro un dia. Nos ta wak un bon fecha kaminda nos por kombersá mas amplio riba henter e desaroyonan di softball. Bo ta metí den beisbòl tambe? Sí, mi a kaba wòrdu apuntá komo presidente di Bonaire Little League. Sí? Sí, sí, sí. Ah, pabien, no? Danki, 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 danki. Ke mende awor ke beisbòl Little League tambe ta bai drei zetá na Boneiru. Zetá. Mi tin un team pará mi tras ei ku di bèrdat manera bo a bisa nos lo bin Den bo programa, asina ku bo invitá nos bèk pa nos papia riba e parti ei. E parti di. Di beisbòl. Beisbòl Little League. Little League. Anto, Cheyo, kiko mi por bisa bo? Te kontá ku e narashonnan. Ki plannan tin ta pa hinka bos di Boneiru? Livestream. Livestream weganan di softball, beisbòl por ta Little League. Nos ta, nos ta kombersá algu, sigur tin einan mi por bisa si. Pero einan bo tin kombersá ku doño di radio ku ta Feliciano. Nos lo kombersá ku Feliciano, en realidat tambe mi tin ku bisa ku Jonathan Martijn, Gogo, mihó konosí komo Gogo, tambe a hasi un tremendo trabou narando algun wega pa nos, foral den semifinal, final, anto el a hasi un tremendo trabou pa usa tene e ambiente bibu na vèlt tambe. Ki ultimo ki bo ke bisa bo fanatikonan di softball, pueblo bonoriano? Pa sigui apoyá e deporte di softball nos ta ketu un tiki laga fanatikada yega masal na Jossy Boekhoudt Ballpark pa e deporte di softball i tambe beisbòl sigui krese i ku su fanatikada gosa di bon weganan di softball i beisbòl pasobra esei si tabata tin tremendo wega riba nivel sin hopi eror Anto competencia na un nivel hopi alto. Ok, danki Cheo. Tabata cortico, nos ta bay trece bosan pa e parti di baseball di Little League den nos programa. Masha masha danki pa e invitacion Renny, danki. Si, nos a combersa cu Cheo tambe, Gregory Matthews, mi sa bo ta ken e ta, bo no ta kere no, mucha homber aki ta mi manager na aeropuerto. Esaki ta pa tur hende sa, ato den deporte. Awor aki den parti media tambe ta su manager. Nos ta topa na trabou. Bon, esei tabata Cheyo, nos a kombersá kuné. Shona, nos yega na e parti final awe nochi. Bala te lora den Stadion Antonio Trinidad riba e banda drechi atakando e dos ekiponan Real Rincon i tambe e ekipo di Flamingo riba un sistema. No, nos no ta kere ku awe nochi kos aki ta raka los pasobra Bos di Boneiru ta ei kompleto ku su tim narador den Stadion Antonio Trinidad. E bola ta den gol! Omiras, Omiras ne a kabe nos ta kuminsá ku Omira, Omira tin e e kuminda no e e sal surkulento nos mira kinan tin pa ofresé nos awe, awe tin Karkó stobá pa dieshete dòler so, bai busk'é. Baka stobá 11 50 dòler, piska salu e e kos i lo ba bo 11 50 dòler i tambe kristelchi di laman afó pa 11 50 dòler i tambe tin e e mitar galiña den fòrnu Pa 13 dòler aya na Omira Snack bo ta haña nan ku sea ku aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku a la sea su so òf ku spinashi, berdura erebé òf salada bèrdè. Esei ta na Omira Snack. Un saludo pa Omar. I mesora mi a disidí di sali na kareda kore tur bai. Bo sa unda mi ta bai? Punta Blanco Chicken Farm, Kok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 otek! Hopi galiña ta kore rònt i nan gai tambe ta kore rònt. Tres galiña pa dies dòler na Punta Blanco Chicken Farm serka Wing Webu. Bai buska bo galiñanan. Tres galiña pa dies dòler. Bo haña gai kumpr'é tambe pasobra ora bo bent'é den wea ke ta bira? Ora bo bent'é den wea tambe ta bira galiña. Tres galiña pa dies dòler na Wing na Punta Banku Chicken Farm. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 5 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt Ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingham Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, biap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lac 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carrera libremente na 785 3009. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, porta-pot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantoor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kita ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan Yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo parti rent. Cria bon pa tur cuminda pa bestia, cachó, pushi, cabai, cabritu, carné, vaca, toro y tambe nan tin cuminda pa gans, patu, pauwis, tur na Cria Bon. No lubida nan ta keda caminda ya tobaco. Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services. Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake y seafood, Johnny Cake y carco, Johnny Cake cu rookworst. Ta sali bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta Abrí kla. di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta sali bra bra vrum vrum. Si mi sali fo'i Boneiru, nan ta vigila mi. Wai yega na Kòrsou, wai a pierde, Nan ta yega, yega, vigila mi. Kanta un kariño, nan ta vigila mi. Yega te rico, oh oh, nan ta vigila mi. Pasa serka de ti, nan ta vigila mi. Yega te rico, oh oh, nan ta vigila mi. Eh, maketa, vigila mi, oh oh, vigila mi. Banda kera wak, vigila mi. Den mi kas, vigila mi. Ora mi ta pasa, vigila mi. Den mi auto, vigila mi. Hey, doño di kas, bo ta hür bo kas i òf apartamentu ku turista? E ora ei skucha bon, pasobra Entidat Públiko Boneiru tin notisia importante pa bo. For di sinku di mei 2024, Direktorado di Supervishon i Mantenshon di Lei ta bai kontrolá aktivamente riba alohamentu rekreativo ilegal pa turista na Boneiru. Huh? Pero no tabata tolerá esaki? No, esei no ta e kaso. Te ku awe no a mantené lei aktivamente riba esaki. Oké, bon pa sa. Kiko esei ta nifiká awor? Den e barionan ku destinashon di área residensial unu, dos, tres, área residensial paisahe i área residensial kunuku no ta permití pa hür a base di alohamentu rekreativo ku turista. Bo ke sa mas tokante alohamentu rekreativo i kua destinashon ta aplikabel pa bo parsela? E ora ei konsultá e Plan di Desaroyo Teritorial Boneiru i wak kua destinashon ta na figor pa bo ubikashon. Òf wak e wèpsait bonairegov.com slash pa slash habitante slash pone dash kas dash na dash hür. Bo banco amigu e. Ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e. Cu 100% nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. MCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Parti poner su desaroyo. MCB, MCB. Nos ta mas ku un banko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki sa mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora i hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini na otro programa di Trae Noticia pa awe djabierne djes. Kiko nos tin awe biu? Djeshete di mei. Lia ta kore si bai asina lie ku mi no sa, mi ta hou trend mas di e dianan. Pero en todo kaso ta djabierne, nos ta sera un otro siman, nos ta gradisi Pa e siman ku nos a mira ku nos por a partisipá den dje den diferente aktividat, nos por a rosea, nos por a kome, nos por a diskutí, nos por a debatí, nos por a interkambiá, nos por a sosialisá, nos por a konosé hende nobo, nos por, en todo kaso, yenando nos bida na un manera positivo. Ta spera ku kada un di bosnan tambe ta sera e siman den e mesun sistema, ku nos por kanta It's a Wonderful Life, nan ta bisa. I bunita ta ku awe meinta mi por a tabata seka un persona ku di hopi aña aki na Boneiru ku lamentablemente e ta den un situashon di salu bastante ferfelu, pero su mente tabata lusido i nos por a kombersá ameno kuné. E idea ku mi ta pensando kuné ku tòg promé ku e bandoná e mundu ku si e ke tòg kompartí ku nos i bosnan su eksperensia ku el a biba na Boneiru. E ta un hende ku a hasi hopi kos na Boneiru, pero el a hasi hopi kos sin buya. den skondí, den sekreto, den silensio, pero kosnan tòg ku ta grandi. I un kos ku el a bisa mi ta preokupá pa futuro di Boneiru. Entonces esei tambe ta algu ku mi tabata ke pa el a kompartí. Entonces su preokupashon mayó ta ku e ta bisa ku e ta mira poko poko e Boneiru ku el a konosé ora el a yega kuarenta i piko aña pasá, poko poko ta bai pèrdí. E boneriano ku el a topa ku tabata e tempu ei 90% tabata okupá, tabata populá, tabata esun ku tabata tin e, laga nos bisa, e mayoria riba nos isla, e su su pronóstiko, laga mi mei un tiki pesimista ta, ku e ta kere ku e e futuro e boneriano ei no lo lo pasa 20%. Anto esei tin e preokupá. Esei ta un. Anto loke tin hopi preokupá tambe ku e ta bisa ku hopi di esnan ku ta yega aki riba a bini awor pa e sèn. E balor ku Boneiru tin pa nan gana plaka i no e balor ku Boneiru tin ku e tabata e isla ku tabata risibí tur hende ku e enkanto, e kariño Ku nan ta bin p'e naturalesa ku no tabata dañá, e naturalesa limpi. Awor aki mas ta hopi hende ku ta bin aki riba ta pa tras dje sèn, kon nan por produsí sèn. I pero e ta mira tambe ku e boneriano mes no ta partisipá den e pida ei. Entonces ei tine preokupá, pero en fin, nos lo wak ku si nos ta logra òf ku e ta deseá pa nos kòmbersá ku otro promé ke bandoná e mundu aki. E den siman den siman nos a kuminsá, karamba m'a lubidá e bin kiko di Juan atrobe. Pero en todo kaso, den siman nos a kuminsá tur hende ta kòrda djaluna basta nos a papia basta diskushon riba e echo Ku m'a trese den Facebook e pregunta ku un hende por splika ki dia ta likidá e porkerianan ku tin na stadion i ki ta bai pasa ku stadion. Un diskushon basta interesante lanta. M'a bisa ku nos tin e derecho komo komo siudadano pagadó di belasting pa semper loke nos mira algu Bosifer'é, anto tur hende mester komprondé ku bosiferá algu ku ta robes òf algu ku ta preokupá e siudadano no ta nifiká ataká niun hende, ta nifiká menospresiá niun hende. E ta nifiká ku e ta tres'é dilanti pa esnan konserní ku tin e outoridat, ku tin e poder i ku tin e responsabilidat ta hasi dos kos. Nan por responsabilisá pakiko e situashon ta asina, pero mas bunita ta kaminda ku nan por komuniká ku nan komunikado, ku nan ku nan komunidat, ku nan ta konsiente di e problema, nan ta konsiente di e situashon i ku nan ta traha na solushoná e problema. Esei ta nifiká desaroyo den un direkshon positivo. Un ta bal la pena ku un un siudadano Denunsiá ku den su bario ta shushi, por ehèmpel, anto tuma esei komo un atake kontra e gobièrnu sintá, tum'é un atake kontra e diputado sintá. No, ta un siudadano ku ta konstatá algu ku no ta bon, anto e gobièrnu kualsier sea ke ta, mester apresiá ku su siudadania ta alert'é riba un situashon, anto E di dos motibu ora e e gobierno mester haci algo cu e alertamiento ey. Sea cu e ta busca hende, pero e ta duna di conoce cu e ta consciente di e problema, of si e no ta consciente e ta tuma nota di e aviso, e advertencia cu e ciudadano a trece dilanti of gruponan cu a trece dilanti, e ta pone su mes na altura di e situashon pa e tin un bista di e grandura di e situashon, di e problema si e ta un problema, i e ta bai paden huntu ku su direktoradonan, huntu ku su kolega diputadonan, huntu ku gezaghebber, huntu ku sekretario, huntu ku tur e departamentonan konserní i ta traha i presentá un plan di solushon. Tur e soluciona esey, nos ta cla cu esey. Nos ta pone esey dilanti, nos ta gradecido como comunidad, pasobra nos a kita un dolor di cabes for e caminda, pasobra tin mas dolor di cabes. Enton nos ta sigui, nos ta sigui padilanti. Nos ta sigui desaroyá e isla, manera na Hulanda por ehèmpel awor ki nan ke deklará e e siudat Eindhoven komo Singapur di Hulanda. Esunnan ku sa kiko ta Singapur lo komprendé mesora. Singapur ta un pais, un komunidat ku e gobièrnu ta un gobièrnu hopi fuerte, hopi severo riba su área di kumplimentu ku regla i leinan, muy en espesial di tene lugá limpi. Anto el a deklará, anto esei a pone ku Singapur a haña hopi fama. Anto nos yu amigu John Noel ku ta hasi limpi riba su propio inisiativa, kada bia di nobo ke ta bisa, Si nos ta propagandá Boneiru komo e isla di medio ambiente, di naturalesa, nos mester sòru pa e medio ambiente i naturalesa en todo kaso ta limpi i bunita. I manera un komersiante a indiká ayera den un konferensia di prensa, Despues Dios, aki na Boneiru mester ta shelu. Anto mi ta maginá mi, si uno ka bai shelu en todo kaso mester ta un lugá limpi, Un lugá alegre pa biba, un lugá harmonioso pa biba, un lugá ku bo tin gana di tei den, gana di tei nan, pasobra bo bida lo ta dushi. Anto esei nos mester hasi. I meskos ku nos a trese e situashon dilanti, nos ta bisa awe ku bo ta mira ku bos di buriku, manera e dicho ta bisa, ta yega shelu. Siman aki, Departamento di Gobierno, Directorado di Gobierno, cu tin mantencion y supervision na su na su encargo, a sali y den e parti di Malecon nan a tuma medida di kibra of elimina na un establecimento, un trapi cu na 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 segun ley tabata ilegal traha riba acera. I nan a kita un baki laba tayó den Parke Wilhelmina ku esei asta tabata tin un veredikto di wes pa wes a konvensé e doñonan pa bisa nan tende bosan a traha un kos sin permit i bosan mester kit'é. I ora ku nan no a kit'é gobièrnu manera tur parti di mundu mes ta tuma e responsabilidat ei i nan ta kit'é riba bo gastunan. Pero esei bo ta mira kon leu, esun di parke, kon leu e situashon a bai, ku e a nenga sabiendo ku a traha un kos sin permit, a bai purba asta di konvensé wes pa bai kontra reglanan di nos isla, di nos pais. Asina leu loke ami ta yama e brutalidat a bai. Awor, den e tumamentu di akshon ei, e akshon promé a kai seka, e ta konosí awor, el a kai na e di dos spir ku Karel Tje a traha. I tin dos dos grupo a opiná riba dje. Anto despues mi ta bai papia riba e e koalishon nobo na Hulanda, kiko e por ta nifiká pa nos na Boneiru. Tin un grupo ta bisa pakiko a bai seke e yu di tera anto a laga otro kosnan para. E otro grupo ta bisa tende no mester hasi distinshon ku ta yu di tera òf no yu di tera, ilegal ta ilegal. Ami ta kere, si ta mi opinion, ku na un momento dado ora ku bo ta praktiká lei, Ora bo ta praktiká gobernashon, mas skibia tambe, un di e prinsipionan fundamental di bon gobernashon ta aplikashon di lei i reglanan sin distinshon di persona. Loke nos ta yama den bon papiamentu, lei mester konta pa un i tur. No mester hasi distinkshon entre yu tera òf no yu tera, yu djafó òf yu di paden, blanku, pretu, riku, pober, lei mester konta pa tur. Awor, hopi bia Promé ku e lei wòrdu apliká tin prosedura, tin aviso, ta waarschuw hende, ta bis'é tende bo ta haña chèns pa hasi al i tal i tal i tal i tal kos, i si e no kumpli ku e lei, e ora e lei ta duna gobièrnu e outoridat pa usa su poder, laga mi yam'é di violensia, e por usa violensia den esaki kibra un kos. Pero e base ta. E prinsipio mester ta lei mester konta pa un i tur. Anto bo a skibi tambe ora ei, mi ta kere ku den tempu korto henter e malekon ei kaminda pa años pueblo tabata reklamá ku segun pueblo tin. Kosnan trahá i kosnan poné ilegal ku ta tuma e medidanan apropiá bou di e mesun forma, ku e mesun proseduranan, dus si bo tin ku waarschuw etcetera, dus ku otro palabra ku ta apliká e prosedura di e lei i e lei mes den un forma igual pa un i tur. Pasobra si no, bo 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 no ta restablesé konfiansa den gobièrnu, bo no ta restablesé rèspèt pa gobièrnu. Ora bo apliká e lei sin distinshon, segun e prosedura i segun e lei ta bisa, bo ta evitá tambe tur krenchi di spekulashon ku bo por ta korupto, ku tin faboritismo. Favoritismo ke men ku bo ta favoresé un grupo òf un persona sí i e otro nò. Korupshon ke men ta pasobra e hende ei tin un bínkulo ku bo òf asta e ta duna bo un fabor pa bo hasié fabor. Esei ta korupshon. Dus pero si komo gobièrnu bo apliká e lei stret, Tur e spekulashonnan ei ku bo ta biba akifó ta kai pèrdí. Nan ta haña pia pa para riba dje. Nan ta haña tera pa nan tira rais. Esei nifiká ku bo gobernashon huntu ku bo aparato ta aktua den un forma íntegro. Anto íntegro ke men kumpli, entre otro den e kas aki, kumpli ku e lei i e proseduranan ku lei ta preskribí. Bo no por hasié tampoko sin mas. Tin prosedura. Pasobra esei ta pone ku nos ta biba den un estado di derecho. Anto e proseduranan ei si bo biba nan i bo kumpli ku e lei, tantu abo komo gobièrnu, abo komo nos komo siudadano, nos ta krea un estado, nos ta krea un komunidat di òrdu i disiplina. Anto esei ta pone ku un komunidat asina ei tur hende por bini Seka dje, tur hende ta gusta bini, pasobra tur hende ta mira fe ora bo drenta e lugá, fe ora bo ta partisipá den e lugá, bo ta mira e aire di òrdu i disiplina. Esaki a konta awe pa kosnan konstruí ilegal, pero el a konta tambe pa loke mi a kaba bisa awor ei di e shushi den e bario. Gobièrnu mester perkurá, naturalmente mi sa ku falta hende, pero ora ku gara hende ku ta tira shusha abou, ku ta shusha nos medio ambiente, daña, bo mester traha ku medidanan severo pa hende komprondé ku bo no ta tolerá esei. E loke mi a kaba bisa na Eindhoven awor ei, tin lei, nan ta trahando lei, kaminda nan ta bai kobra e hende ku ta shusha tereno, ku ta shusha medio ambiente, kobr'é mil euro. Aki tambe nos mester cuminsa pensa, si mi a yabo manera e meneer cu a mustra con nan ta bay tira shushi canti caminda den mondi, y ayera tambe uno a mustra un dump truck ta bayendo direccion di mondi, si e gara bo, bo ta bu paga tres, cuater, cinco mil dollar di boet. Esey ta pone cu bo ta sintié den bo saco, anto e ta pone cu e ora ey bo comportacion robes ta wòrdu korigí. Pasobra bo ta haña miedu, bo ta bira kouteloso, bo ta paga tinu ku bo no ta bai hasi kos feisla. Bo ta bai beo e shushi kaminda mester bai, na landfill. Asina nos ta krea un komunidat di òrdu i disiplina. E di dos punto ta e parti di ku gobièrnu Boneiru a wòrdu formá. Hopi hende a ta kia natural ta puntra nan mes ke significa pa Boneiru. E gabinete ku a wòrdu formá ta un gabinete derechista. Derechista ke men nan enfoke ta mas riba ku responsabilidat propio di kada hende. Ta dis pa mi ilustrá, e otro banda bo tin un gobiernashon iskierdista ku ta mas sosial, ku ta trata ku estado ta sali na vanguardia di esnan mas débil den nos komunidat. Un gobernashon derechista ta traha hopi riba e prinsipio bíbliko ku ta bisa ku sodó di bo frenta bo tin ku gana bo pan di kada dia. Ta nifiká ku abo ta promé responsabel pa bo entrada, pa bo ganamentu di bo sèn, pa bo tin trabou, etsetera, etsetera. Un gobièrnu iskierdista ku un gobièrnu sosialista di sosial laga nos bisa. ta traha tambe ku esun ku no por, e ta dun'é un yudansa, ònderstant, penshun di behes, etsetera. Esei ta pa mi dis ilustrá un tiki e diferensia entre nan, entre e dos karakterístikanan di un gobernashon derechista, un gobernashon eskierdista. Awor awor aki e kuater partidonan ku a sinta, tur kuater nan inklinashon ta derechista. Pero nos por a tuma nota di e akuerdo ku nan a sera, anto esei m'a pone riba pantaya, personanan ku ta interesá siguié. Anto mi kier a puntra, mi kier a pone algun link ku nos den isla di Karibe i espesialmente Boneiru mi ta kere pa mi hasié kompliká. Den henter e programa parse ta un kaminda nan a menshoná e islanan karibense. Nan a bisa ku e islanan den Karibe ta di balor pa Reino. Awor, si bo skibi e islanan ta di balor pa Boneiru, pa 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 ta di balor, bo mester puntra bo mes kiko nan ke men ku nan ta di balor i pa ken. A lo menos ami ta puntra mi mes esei semper. Ta pa ken nan ta di balor i dikon? Dikon mi ta puntra esei? Nan no a skibié tambe. Na dieskuater nobenta i nuebe, ora spañónan a deskubrí e islanan aki òf a dal den nan, e promé reakshon di nan, nan a topa islanan baranka, manera nos ta kant'é den hopi kantika, baranka rondoná ku blou la, blou, blou bunita, shelu bunita, kadushi, yatu. Nan a bisa, i sigur nan no a topa materialnan presioso manera oro, plata i otro zeta, etcetera. Nan a yama nan las islas inútiles. Dus, pa nan e tempu ei, e isla españolnan en todo caso, e islanan aki tabata islanan sin balor. A lo menos sin balor pa loke nan tabata ke haña i topa riba isla. Pasobra ora nan a dal den Mexico, Guatemala, ke islanan ei, mi ke menta rikesanan grandi nan a bin topa, di oro, plata, tur sorto di piedra precioso. Serka nos nan a topa baranka, yatu. Bo por pisca, bo por gaña cabrito, no, si mi cabrito tambe ta importa. En todo caso, bo por a yag riba cierto bestianan cu tin akinan, pero dus for de rest no ta tin nada. Awe, binti binti kuater, un gabinete na Hulanda ta bisa e islanan aki ta di balor. Balor pa ken? Pa nos ku ta biba aki sigur nos tur ta konsiente ku e isla aki tin balor, pero nos sa ki balor mas e isla aki tin? Ke men, mi ta dis pa dun'é pa pensamentu. E di dos, awor si mi ke bo pone puntonan, e puntonan ku e gobièrnu nobo ta traha riba dje, anto kaminda ku mi ke wak ku si tin vínkulo, nan a skibi dies punto. Of puntonan principal. Nan a bisa siguridad di existencia y forsa di compra. Nan a skibi grip riba migrantenan y hendenan cu ta pidi asilo, biba, bibienda popular, infrastructura, transporte publico y transporte aereo. Cada regio ta conta. Un bon futuro Pa agrikultura, peska, etc. Ta pa garantisá kuminda i kuida naturalesa. Mester tin bon pensamentu riba energia ku ta duna garantisá ku tin energia, koriente, pa nos hañ'é. Tene kuenta ku nos tin ku adaptá nos mes na kambionan di klima. Mester tin Provishonnan aksesibel pa públiko, manera kuido i enseñansa. Mester tin bon gobernashon i un estado di derecho fuerte, ku nos tur tin e garantia ei. Mester tin seguridat nashonal, dus dentro di nos fronteranan, nos nos pais mester garantisá seguridat pa su siudadanonan. Mester garantisá seguridat internashonal, esei ta mas tantu pa evitá konfliktonan ku otro paisnan, dus evitá guera. I finalmente mester tin un maneho finansiero públiko sólido, un ekonomia fuerte i un klima di establesimentu pa hende bin establesé. Ami a saka akifó un par ku ta konta pa nos. Number un, seguridat di eksistensia i forsa di kompra, nos a kaba di añe kaminda a subi suèldo mínimo i a drecha e mínimo sosial, ònderstand etsetera. Esei ta pa en bèrdat pa mantené e forsa di kompra. Nos a mira aki den mi ta dun'é awe ainda, pero den e ora kaminda nan ta elaborá riba dje, nan ta diferente pensamentu, por ehèmpel, nan ke baha belasting etsetera. Punto number tres, tambe ku ta un nesesidat grandi na Boneiru, ta falta i un falta di bibienda, i foral bienda sosial, pero tambe biendanan pa klase mediano. E di punto kuater, nos ta masha importante pa nos ban enfatisá un bon futuro pa nos kuminda. Ayera e dos e dos invitadonan a papia riba dje, Morales tin años ta papia riba dje, ku nos mester perkurá pa nos tin garantia di kuminda riba e isla. Anto asina tin mas kos, esun di un estado di derecho i tambe bon finansias públiko naturalmente ta partinan hopi lógiko ku bo tin un gobernashon stabil. Pues ta keda awor na nos pa trempan basá riba e programa, e akuerdo ku nan a seri kon Boneiru ta formulá su programa di gobernashon ku e tin pa loke ta trata su propio responsabilidat, esei ta unu, pero tambe kaminda ku e tin ku traha huntu ku Hulanda kon e ta laga su ekspertonan fit e vishon boneriano dentro di e gobièrnu su vishon nashonal ei. So, bir'é di banda, bir'é di abou, nos ta parti di Hulanda for di dies dies dies, nos ta kai bou di konstitushon hulandes, ta nifiká ku leinan ku nan ta bai traha den Tweede Kamer lo por konta pa nos, pero nos mester ta tempran pa laga sa delantá Kon nos ta mira e koperashon di e gobièrnu hulandes na Den Haag su vishon pa e parti europeo? Kon nos ta mira ku esun ku nos tin por sinkronisá k'esei pa evitá ku nos ta bai haña konfrontashon? Pasobra si bo mas konfrontashon bo haña, mas ketu e desaroyo ta bai para. No ta nifiká ku nos mester bai guli tur loke nan bisa, pero nos mester ta tempran pa bisa kiko nos ke sí. Pasobra si nos no bisa kiko nos ke, nan ta dal bai. Anto k'esei mi ta habri telefòn sabado djabièrnè pa nos tur ku ke diskutí, interkambiá ku rèspèt ku otro, nos ta hasié ku mil amor. Anto tambe bisando ku otro siman ta bai ta un siman basta drùk. I e siguiente siman lo ta e siman ku e programa aki ta na kaminda pa e kumpli su binti aña di eksistensia i lo nos tin diferente partisipashon di hasi relashoná ku esei. Nos tin entretantu un oyente ka yama. Oyente bo ta lia? Alo, bon tardi. Bon wikènt tur hende ku ta skucha e programa aki di CCO na Willy Willy. Ami ke ta masha masha kòrtiku pa nos por komprendé otro. Den e relashon ku Boneiru ta ku Hulanda politikamente. Mi ta masha masha kontentu ku a bin un gobièrnu pa tur hende ku ta komprendé riba e isla aki ku nan ta bisa nan ta parti Hulanda ku pasport hulandes ku loke sea si e hulandes. Den e programa di gobernashon solamente e islanan aki ta wòrdu menshoná komo nan tin un balor. Pa Hulanda, no pa e habitantenan ku ta biba riba. Laga nos komprendé e idioma hulandes bon i e pensamentu di e makamba bon na Hulanda ku su politika. P'esei nos mester siña komprendé. Kiko ta tras di lokual ku e ke bisa ku e islanan aki ta un balor pa Hulanda. Ke manera ta nifiká ku e koki ta bai bira un konfrontashon pasobra mi si ta bai puntra ta kiko ta e balor ku e isla aki tin. Pa Hulanda. Esei mi ta bai puntra nan. Pasa felis atardi. Bon. Si e grupo, den e caso aki Boy ta pensa cu e ta pensando cu e Hulandes ta bisa e isla tin balor p'e, si ta asina, tambe tin cu pone nos den accion. Si nos ta kere cu ta esey ta e tin balor pa nan. Anto e tin un prijs ora na dje. Si e sistema bieu di kolonial tabata semper ekspandé teritorio di e padre e pais madre, si e tabata pa motibunan ekonómiko, manera mi a bisa, bai buska oro, zeta, plata, etsetera, si e tabata pa motibunan stratégiko, Esta caminda pa nan tin un base pa guera averó cu Dios ke, a tin oyendo liña, si ta esey ta e balornan cu nan ta duna na dje, e tin un prijs. Nos e nos mester sin borotá di mas, di un manera sabí, smart, inteligente, nos mes mester bay determiná ke prijs e ta. Pa nos no sali y perde sacu y cangreu. Oyente bo na liña. Saludos, bon tardi nochi. Mi ta atende nochi su splicacion awor e hopi duidelijk. En vooral e parti caminda cu nochi ta bisa cu e of e gobierno derecho y e gobierno izquierdo e diferencianan y tambe locual cu e gobierno derecho ta para p'e ta pa cada quien asumi nan propio responsabilidad. Correcto. Banda di esey tambe mi ta atende toevallig gezaghebber awe un otro radio tabata papia tocante di e mesun acuerdo aki pero e tabata ya bisando un otro un verhaal cu no tin nada no Caribisch Nederlands no ta para mes den e acuerdo pero toch ta comprende awor aki cu toch e ta para como cu como un un algo di balor pa Hulanda. No, esey ta interpretacion di Boy, no? E ta skibi literalmente e isla di Caribe ta di balor, ze zijn waardevol. Corecto, corecto. Pero awor aki ya Nochi ta splicando tambe awor ey pa e gobernantenan local ta voor feitennan mi bisa esey na atento pa Busca e forma con pa argumenta locual cu ta di beneficio pa nos, nos necesidadnan pa entrega nan na nan na Hulanda na tempo pa nan por añadi nan den nan plannan, den nan visionnan pa cu henter e Reino. Laga nos bisa asina. Correcto. Y mi ta kere cu nos ta den un periodo, nos ta den un era nobo, nos ta drentando un era nobo aki caminda cu nos como isla tin cu bay pensa hopi bon kico nos kier bay haci. Correcto. Mi ta comprende cu tin hopi hende, y ami mes tambe, mirando tur nos beneficionan cu nos tin awor aki, tur e oportunidadnan cu nos tin, tur locualnan cu nos tin cu nos no ta desea di perde bek, pero banda di esey tambe nos mester keda consciente si cu e cosnan aki ta mara na cierto voorwaardenan, y e voorwaardenan aki Hopi di nan, nan lo no bai laga nos bisa den un liña ku lokual ku nos komo bonerianonan ta pensa. Laga mi pone de forma kisas ku hendenan por komprendé kiko mi ke men. Pues mi ta kere ku nos gobièrnunan lokal, nos gobièrnu lokal, nos polítikonan lokal mester bai pensa hopi bon ta na unda nos ke bai. Pasobra mi tin sigur ku e gobièrnu ku ta bai sinta awor aki, e ta skucha lokual ku ta pasando na e banda aki, e ta skucha e e opinionnan ku nos ke ta riba nos mes, ku nos ke ta outónomo, pero e sa tambe ku nos no ta en staat, nos no ta kapasitá, nos no ta totalmente laga nos bisa en staat, manera e palabra ta bisa mes, pa asumí e responsabilidat grandi pa dirigí e lugá aki. Atrobe mi ta bai riba loke ku gezaghebber tabata papia. Mi normalmente mi ta mira gezaghebber papia den su funshon di trabou, pero awor aki e tabata papia den un funshon mas di di suidadano, pero tòg komo gezaghebber, i awe mi a sinti un otro un tono. Mi a sinti un tono di un di preokupashon, pasobra e tin hopi bista riba hopi kosnan ku ta pasando i e ta konsiente i e ta mirando ku ta parse ku nos a pèrdè bataya kaba pa nos asumí responsabilidat bèk komo, laga nos bisa, un isla outónomo pa e lugá aki. Esei ami ta sinti den su kombersashon. Ora ku e tabata papia tokante di kapitalista, hendenan ku sèn ta yega kumpra tur lugánan, anto yunan di tera mes no ta hasi nada. Tur eseinan ta bini pasobra nos e sistema ku nos ta den, tur e kosnan ei ta legal. Pa mi klausurá, mi ta djis pasa tambe na, por ehèmpel, pa mi dun'é komo ehèmpel e e situashon di e Isidel Park ku ta bai habri. KVK a hasi un un laga nos bisa un programa pa skohe algun personanan pa bai traha na e kioskonan. Ningun boneriano a inskribí te asina leu kuminsá, pero tabata tin un persona ku tabata papia, el a bisa algu hopi importante. El a bisa. Despues di shelu ta Boneiru. Korekto. Anto e kos ei a touch mi pasobra e persona aki ta mira balor di e lugá aki. Anto p'esei Hulanda tambe ta bisa, ta p'esei e ta bisa ku e lugá aki ta di balor, pasobra nan ta mira potenshal den e lugá aki. Loke ku ta pasando ta ku e hende lokal, desendiente di e katibunan di ántes, te ainda no ta mira esei. Anto einanan nos tin ku yega pa nos yega na lidernan ku ta motivá e hendenan, mustra nan e kaminda, mustra nan ki balor nan tin komo persona i ki balor e lugá aki tin. Nochi, Boneiru aktualmente ta un isla, ta un dreamland, laga nos bisa asina, pasobra tur oportunidat nos tin akinan ku ku estudio, pa trabou, pa bo kuminsá bo negoshi, tur kos ta reglá ku bo por tin oportunidat pa tur hende di tur nashonalidat, di tur edat si nan hasi bon uso di dje. Ku nos no logra, mi ta papia spesífikamente pa esunnan lokal, ta pasobra ku nos mindset no ta na e lugá korekto i nos reto ta e ora pa esunnan ku tin un tiki mas konosementu pa bai stimulá e pueblo, spesífikamente nos hóbennan, nos muchanan, pa kuminsá mira kos den un mindset pa nan tambe por tin benefisionan di e oportunidatnan ku nos tin. Mi ta keda te akinan pa mi no bira muchu largu. Felis tardi i sigui ku e bon programa. Ku e Palabra ku bo a klousurá bo a dal e klabu riba su kabes. Bo a bisa, anto ma si bo a skucha mi den e kuminsamentu ku mi a papia ku un persona ku tin ku no ta boneriano den e sentido di di nasementu, kasá si ku un boneriana, anto ku e ta den su fasenan di salú tiki ferfelu, bo lo bo a skucha mi bisa ku el a bisa su preokupashon pa Boneiru el a partié den dos pida. El a partia den e pida llam'e cultural, caminda el a bisa e su preocupacion ta cu bonerianonan manera el a conoce cuarenta y pico aña pasa ta cabando of no cabando no ta berdad cabando nifica cu nan ta muri no nan ta bay den minoria e ta mira e tempo cu ta binti por ciento so di e poblacion lo ta boneriano anto nan lo no por resistí e influencia di e ochenta, nobenta por ciento sobrá, esei ta un. Anto di dos, e ta bisa ku Boneiru, si e no ta si e no prepará su mes, ta atraendo hende ku no tin e amor pa e Boneiru ku el a lanta konosé, e Boneiru kariñoso, e Boneiru ku naturalesa limpi. El a mira, e ta mirando hende ku ta bini pa gana plaka so. M'a scucha e mesun pida ei den Noel ora el a bisa cu el a tende meneer Nolly Oleana papia. Enton Jamie ta bay sigui riba esun di autonomia cu el a papia riba dje. Pasobra loke ta parce cu no por, no ta imposibel si. Oyente bo ta na liña. Un felis tardi nochi. Dal bay. Bo mesa nos ta papia ora nos por. Ta bon, dal bay. Contribui. Nochi mi ta kere cu Maske ku e gobièrnu aki ta den un tendensia derechista, mi ke trese konteksto den e kombersashon si. Pasobra konteksto ta trese klarifikashon na e hendenan ku no ta sigui sea polítika, ekonomia òf kalke aspekto soshal. Nos no mester lubidá e último diestres aña nos tabata tin un gobièrnu derechista. Dus den e kaso di VVD, VVD ku PvdA, Sociaal, VVD te hasta ku e mesun Wilders aki i bo ta tin VVD ku CDA i diferente, pero e e base pa e kabinete tabata derechista. Dus I tambe nos a mira for di 2017, ora ku e soshalistanan sali for di gobièrnu, ku nos aki na Boneiru nos a logra sera kabes den diálogo sosial ku unda gobièrnu, sindikalismo, komersiantenan, no kompletamente, no tur komersiantenan, pero oké, tabata tin e. Laga nos bisa e polder model di konsulta i nos a logra hopi kos. Anto esei mi ke enfatisá un biaha mas nochi pasobra abo tabata un di e hendenan ku a traha intensivamente pa esaki. Den e konteksto ku nos ta bibando awe ku un posibilidat di un kabinete i e teksto E slotverklaring ku nan a tene di nan mes den konsulta ainda no ta kla. Ainda mester bin e programa di gobernashon, ainda nan mester repartí ministro, ainda nos no sa ken ta bira ministro pa nos i òf staatssecretaris. Dus tin hopi kos na kaminda ku unda ami ta mira den nos práktika ku bia pasá den Diálogo Nashonal ku nos a manda dokumento pa e hustamente den e periodo di 30 dia ku ta bai bin aki pa nan tene kuenta ku nos. Anto pa esunnan ku ta bisa wèl oke ta kiko ta waardevol, ami ta kere ku ta nos tin ku determiná kiko ta waardevol. Pasobra si den tur e añanan awor ta un simpel palabra waardevol anto mester definié. Pero nos no por definié den duda. Nos mester definié ku afirmidat, ku determinashon. Ku determinashon i bista riba kiko nos ke ku bes eilandennan, den e kaso aki Boneiru. Dus ami si ta mir'é positivo, ami si ta kere si ta awor aki nos usa nos instrumentonan demokratiko i no drenta den spantu di kosnan ku nos no konosé, no ta bèrdat. Nos konosé hustamente e tendencia derechista. Y mi ta kere y mi por tribi di bisa cu ta den e periodo derechista nos a logra mas tanto cu e periodo socialista. Dus mi ke drenta den politica pero mi ke bisa si cu nos mester semper nos a dialoga, nos a logra den ultimo cinco añanan y nos por sigui logra. Ami no ta eens Ku nos mester tuma e periodo aki ku miedu. Ami ta haña ku nos tin sufisiente hende tantu na Hulanda, Kòrsou, Aruba ku ta bonerianonan, huntu ku nos polítikonan i nos outoridatnan i nos sektor sindikal i nos sektor komersial pa nos saka e definishon di waardevol. Ya. Shen shen. Mi ta kere, mi ta kere e e splikashon ku a duna di derechista, iskerdista simplemente un pa hende haña konosementu di e, nan bisa e diferensianan. Pero no tin nada di haber en bèrdat kon e e e grupo ei lo profilá su mes na direkshon den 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 Karibe, a ménos ku nos no mes no kuminsá aktua. Dus esei mi a bisa tambe ku i i i biniendo bèk riba Noel, Mi a bisa, Mustra bo direkshon di ke ta outónomo por ta parse difísil, pero no imposibel. Ta e ingredientenan bo mester konvensé nan kuné. I mi a duna awor ei un par masha esensial, na mi pareser. Un di e puntonan ku so tin dos manera pa bo ta outónomo. Un hende por por bringa pa e outonomia promé polítiko, dus ke otro di nan ta bai bisa bisa mi òf ta mi si tur koi bisa, esei ta un outonomia polítiko. Pero bo por kuminsá bringa riba un outonomia ku ta duna bo hopi mas pia i durabilidat pa para riba dje. Esei ta si bo por perkurá pa bo mes. I ainan ta si bo, si bo, si bo logra, si nos logra, den e loke ban busa awor e number tres, si mi ta kiboká, òf number kuater, pa pone produkshon di nos propio kuminda, dun'é un lugá prominente, anto no purba, pero profeshonal. I si nos mester importá hende pa hasié pa nos, pa nos logr'é, ku nos mes tin nos propio produkshon di kuminda, Ya einan kaba nos a gana un pida di outonomia enorme, tantu físikamente, pasobra nos mes ta kome nos mes kuminda, pero mentalmente tambe, pasobra nos nos ta sinti nos duru ku nos ta dependé di otro hende. Pues ya einan kaba nos tin un, i esei ta un di e puntonan ku mi a bisa den den pasado tambe, i mi ta bolbe ripitié, 30 aña pasá Puriei Raport Pourier a alerta p'e mesun situacion cu nos ta den aki. El a bisa na momento cu maneho di Boneiru a scoge pa turismo, esey ta nifica cu e cara, no sorry, e lomba a bira pa loke tabata ta e esencia di economia di Boneiru, cu tabata un economia agro economico, dus di agricultura, crio di bestia y pesqueria, a negligé. Anto kesey a haci Boneiru. Dependiente, completamente dependiente di afó. Anto, si nos capta esey y nos cuminsa draai e bek, mi ta kere cu nos ta dali, nos ta dunando balor, anto loke Hans a bisa, nos mes ta cuminsa yena kico nos ke men of kico ke men e isla aki ta di balor. Ban dun'é e balor cu nos sa ke tin, mas cu e meneer a bisa, Despues di shelu taki ta Boneiru, pasobra e a duna, el a duna Boneiru ya kaba un balor ei. Ban huntu sinta i bon i honestamente duna Boneiru e balor ku nos ta kere ku e tin. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi, Eva Saragoza. Bon tardi na tur oyente. Tende, prome kos no, mi kero bisa ku ami ta para shen shen. Tras di e gobierno na Hulanda di Geert Wilders, paso ta asina hende homber sa papia, ta asina ta dicidi, ta asina ta goberna. Esey ta mi opinion. Corecto. Pa bini bek cu aki na Boneiru cu nos a bay dilanti cu minimum loon a subi cu e con ay tur e tur hende cu ta papia over di cos ey pa mi opinion atrobe ta payasada pasobra cu minimum loon a subi berdad Pero den tur supermarket, tur caminda, tur cos a subi. Enton no hende ta papia di eseynan. Paso cu e minimum loon a subi, enton tur cos a subi tur caminda. Ora bo bay cumpra bo conan cu bo mester, bo ta keda cu e mesun un potmoni bashi cu bo ta tin costumber keda cune, of bo ta keda por dicié cu net dies placa mas tanto. Ke men ta payasada. Anto awor ta ora pa nos coalicion na Boneiru bay negosha cu esnan cu tin sinta. Enton mi ta sigur. Ku Clark Abraham huntu ku su sobrá koalishon ei, no, ta kita sapatu bati riba mesa dilanti Geert Wilders nan bisa nan kiko nos ke na Boneiru. Anto ta esei mi ta rekomend'é. Anto un kos mi ta bolbe bisa atrobe, ta papia di kon nan ku mester a kambia, kon nan ku no a kambia, pero nun hende atrobe no ta bini bin buta e kos ku nos ke na Boneiru aki, e referèndum, laga e pueblo disidí atrobe kiko e ke. Pakiko ke ta, pero mester duna e a primintí ku ta bole bini ku e e e e kos ei te awe. Di un domingo Oh, den ke men di ta kua yega bo ke ora, pa bai laga promé, pueblo papia. batimentu di sapato riba mesa òf e referèndum? Pasobra bo tin ku bai E bati sapato referèndum. ku un kos si. E referèndum tin ku bini, paso e referèndum pa bo sa kuantu por siento de pueblo di Boneiru ta kla pa nan tur kita sapato duna nan bai ku ne por bati tur e sapatonan huntu. Ma ta esei mi ta bisa, bo mester sa si ki bo ta bai bati sapato. Ta p'esei mi ta bisa bo no, awel nan tin ku kuminsá bini ku e referèndum, paso e referèndum ta ta promé ku e koalishon ku ta bini awor aki. Ya, No? ok. E tur e prijsnan ka subi, tur e minimum loon a subi, pero tur kos subi den supermarket. Mira aki, Awor aki no un kai webu ku ta ta dos tantu ku diesdos webu den a bira seis i piku. Anto ban serio, of no? Wel, bo sa, mi ayera mi tin un diskushon, ta hasta hende a puntra mi ku ta promente mi a kome, pero tin den gobierno mes ta pretende ku loke nos ta papia ku abo ta papia no ta bèrdat. Awor ami a bisa nan, ami ta para ketu so ami no por splika mas, pasobra eksperensia di hende ta bisa ku ora drenta supermerkado kos ta karu, anto aya banda ta saka sifrasnan ku nos no tin, nos tin inflashon. Anto ta bisa mi si, pasobra muebles a bira karu, a bira barata. Mi di ku nan, ami tende no hende kome muebles, mi a tende hende kome aros, kunchi, pero den gobiernashon aktual. Tende bo amigo ke ta bisa pasobra bo e sa mi sa papia kos ku mi no tin prueba. Den gobernashon aktual ta keda pretende ku e tonte sumen di preis ei ta emoshon tin aki fo. Ama para ketu mi di mi ta bai bin bek. Awel ami ta bai hasi mi kompras anto mi ta tuma mi bon anto ami ta pone pasobra e koalishon aktual ku nan a bisa koe e koalishon aktual ta tendendo awor aki nan zòrg pa nan wak Ebert Saragoza su Facebook. Bo komprende? N ta mester pidi mi pa bira friend. Gewoon buska Facebook di Ebert Saragoza wak-e, mi ta bai buta e bon. Pasobra aki pegá ku mi kas aki tin un supermarket, mi ta drenta kumpra un kai webu di diesdos webu, un dozijn, pa seis piku. Anto ami ta traha pa mi gu. Mi ami ta tuma niun onderstand, niun nada, asta un pensioen di Hulanda ku mi tin derecho riba dje kaba mi no ni pidié pa mi hañ'é ainda. Bo komprende? Awor ta kiko ku ami tin ku bai reklamá? Ami ta papia ta pa e hendenan ku ta pretendé ku minimum loon a subi. Minimum loon a subi si bo ta ta haña 800. Bo ta gasta tur na paga kas ku lus ku kumpra e kumindanan aki, awor ke kila bira 1300 òf 1400. E tur ku nan ta subi den supermarket ora bo paga kas, lus ku awa, kumpra kuminda bo ta bole keda mesun bashí. Anto pa e hendenan ku ta bai gasta nan sèn den kasino esei ta nan problema ku nan keda bashí. Esei nan mi tin dueli nan. Bo komprendé? Pero ta esnan ku sí ku tin ku sòru pa yu bai skol, pa yu kome, paña pa yu, paga lus ku awa ku tur e konai, lucha e sèn pa mi e no a subi nada pasobra e hendenan ta keda mesun bashí. Pasa un felis atardi mi ta duna otro hende oportunidat. Danki. Bon, esei lo keda un diskushon hopi largu pasobra en bèrdat ta un diskushon ku tin den komunidat. Anto mester ami ta ketu bai mi ta wardando riba e raportahe di gobièrnu ku a bisa ku na febrüari aña pasá a ta tin un lista di makutu básiko ku preisnan. A keda di hasi inventario ku e preisnan a subi i si nan a subi, kuantu nan a subi i kiko ta bai hasi, ta dikon nan a subi, ami no sa. Mi no tin ningun indikashon, loke mi ta mi ta tende ta hende ta duna nan eksperensia ku kosnan ta subi. Oyente bo ta na liña. Feliz tardi nochi. Feliz amigo. Tene bo feliz tardi tambe tur e radionan oyentenan. Dal bai. Tocante di locual di cosnan caro e meneer tin tur su razon. Pasobra wak ami ta mira den hopi camindanan cu bo ta bay nan ta pone 19 99. Ta mi bo pone 20 dollar. Pasobra so bo bo no ta haña sèn bek. Bo comprende? Cu un sèn mes un chines ta nenga bo pa bo pon algo cu bo falta cu bo a paga si ta un sèn mes. Wak, e lokual di referender tambe, lokual ku mi ke trese dilanti ta, e parti ku nos mester bin kuné ta na Boneiru ta e pueblo mester ta kuminsá ku e parti di union. Si nos tin union, nos ta yega dilanti, shona. Nos por papia yen kos, nos por papia hasi tur kos, pero semper ta e kaminda di union. Esei ta e kaminda. Danki. Ok. Mi amigo, e kaminda di union shen shen a signifiká ku bo mester tin liderato ku vishon. Ku por mustra e pueblo e direkshon pa e pueblo por mara su tras òf mara nan tras. Si bo no definí manera Noel a bisa i despues Noel Hans Els, si bo no definí bo no por haña union nunka. Sindikalismo, mi ta duna un ehèmpel pa hende komprondé. Sindikalismo, politika, dus gobièrnu ku komersiante tur tres tin otro interes. Tur su interes ta diferente. Bo a tende, bo a kaba e tende awor. Nos ta buska modo di subi salario, komersiante ta buska modo di subi preis, gobièrnu ta buska modo di haña voto pa nan sita. Ta tres diferente interes. Pero si nos logra pone tur e interesnan ei un banda un rato, bisa kiko ta interes di Boneiru, den kual tur e tres partidonan ei ta rekonosé nan mes, nos ta bira duru. I nos a prohibé, Hans a kaba espliké, akuerdo di Kralendijk a prohibé. Pero e akuerdo di Kralendijk no ta kla. E akuerdo di Kralendijk ta un parti, el a el a duna atenshon i prioridat na dje, ta kibra ku e kadena di pobresa ku ta tin na Boneiru pa años. Pero el a bisa tambe e akuerdo ta papia di kosnan ku tin ku sosodé ainda. Mester mester controla e prijsnan pa nan no subi exageradamente. Mester tin un acuerdo cu esunnan cu ta bin bende cuminda cu nos no abusa di e pueblo. No no ta paso e pueblo ta gana mas cen ora bo bolbe bay ranke fe dje. Si bo atrobe mi ta bolbe bay bek riba e loke mi a cuminsa bisa. Si nos a hende cu ta bin biba Boneiru dispa e cen Nos no ta krea un komunidat harmonioso. Nos ta krea un komunidat solamente di un grupo chikí ku tin tur kos, anto un grupo grandi ku ta sufri. Unda esei nos ke, tòg? Oke, tin mas kos. Nos ta bisa mester bin ku transporte públiko. Nos ta bisa mester sigui traha pa stòp di kumpra òf produsí koriente ku petroli. Nos tin tur Oportunidat pa produsí koriente ku bientu ku solo, pero natural e ta di un dia pa otro, pero mester sigui traha riba dje pa asina nos baha tur gastunan ku e pueblo aki tin. Pasobra si no, duna sigui duna sèn na minimum loon, sigui duna sèn na onderstand no ta yuda. Nos tin loke Morales a bin ta grita, tambe ta pará den akuerdo di Kralendijk, ban konsentrá pa produsí kuminda. Pa un parti di e kuminda nos mester import'é dje afó. Pasobra ora bo invertí afó bo no tin grip riba dje, pasobra ora e afó, Mara Morales ta bisa, si e afó disidí subi e bonchi kia mi por hasi? Mi por hasi nada, si mi ta laga mi tin ku laga e para, pasobra mi mi por kumpr'é. Oyente bo ta na liña. Darwin, ami mes tin ke klara un kos chikito asina aki. Wak, pa tur hende por komprendé ta ken ta bòi ben kla riba e teritorio di Antilles. Ami no a siña hulandes den buki na skol. Mi a siña hulandes te ke makamba. Anto bo sa kiko e makamba semper ta bisa mi ora mi ta papia kuné? E ta bisa mi, Bo por laga e papia hulandes manera nos ta papia komo makamba, pero bo ta komprendé e idioma bon si. Paso felis ta tarde un bia mas. Bon, ok, pero nuendo no a stroba bo di komprendé, pero nos a bisa tende, abo ta laga e makamba yené, nos ta bisa bo nos ke yené. Anto dikon bo no ta sostené nos? Mi no ta komprendé. Bo ta bo sostené otro hoy pasobra te bo a komprendé makamba. Ta nèt kontrario bo ta traha. Bo juist bo ser a bisa shonnan mi ta para huntu ku bosnan pa no laga e makamba splika ke balor ku Boneiru tin ta p'e, nos ta bai splika ku e palabra ei ta pa nos. Anto nos ta bira fuerte. Oyente bo ta na liña. No, chi, awor mi ta tende henter e un momento, un momento. Bo radio si. Mi ta tende e programa. Sí. Ta un cosa dal mi sinti. Dal bai. Cu n'e momento que tin oposicion. Ami ta mi tende. Pasobra si bo ultimo tempo nan tin problema cu e griffier. Sí. Tin un violacion grave di nombramiento di griffier. Ja. Tin gezelhebber a duna denuncia contra griffier. Van Huffelen a Mi no sa, esun de las mi ta corigi, no contra griffier, el a duna denuncia pa investiga unda tin lekkage. Exactamente, Cu ta exactamente. griffier a lek si mi no sa, e ta para den denuncia. Anto tambe tin camina. Tin lekkage. Ultimo Tin momento. cosnan ta lek cu no tin mag di lek. Mi ta duna bo ehempel, tin nomber di candidato di gezaghebber cu ta bira gezaghebber cu a lek den corant. Ki mishi e nombernan ei ta den corant? So un un hende sa ke? Esei gezaghebber a duna, esun di griffier tin di haber ke kuen di mail, bo tin rason, pero specificamente kontra e griffier. Ya, ma ma ora e e oposicion, boso na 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 bida of boso no ta ei? Mi no sa, esei ta un bon pregunta. Den corant tambe mere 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 si kamin Van Huffelen a papia om Cambio di presupuesto. Correcto. Berdad of of no ta berdad? Uno tur nuebe miembro di Eilandsraad ta keda. Ja, esey ta esey ta shen shen, miembros di Eilandsraad. Tin tin un mas, tin un mas. E nombramento di griffier, na mi parecer, a bay completamente robes. Pasobra ora bo ta bo abo tambe ta tabata miembro di raad, ora bo ta vota riba hende, bo tin cu vota den secreto. Secreto. Cu papel. Anto esaki cu bo. No, esaki lo bira hamerstuk. Señora Coffee di nan tin e ta pidi pa nombra, na modo di papia, nombra Nochi Willem como anto Bati Martin bay. Siendo bo si bisa no, ma propone Nochi Willem, anto de gezaghebber tin cu institui un comision di di voto, nan ta parti pampel, anto riba dje ta skibi Nochi Willem, si no anto nan tin cu vota den secreto si of no. Pero en bai asina ei. Bo tin tur rason, anto tur nuebe miembro di Eilandsraad ku ta taideo of esunnan ku ta taiden, nan tur a la kulpa lokual nan ka pasa. Ya. Bon tardi. Asina ta. No, nos, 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 nos komunidat atrobe, e meneer ka papia di union, atrobe ora bo ta, bo, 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 bo ta, bo tin ku boga pa Boneiru, bo tin ku hasié la, lagando un banda, nos ta bisa den, den psikologia, surpasá bo sombra, Anto ora bo interes personal y bo interes di bo partido ta bira secundario, bo ta wak interes cu nos tur tin igual. Mi ta pone un ehempel, ora nos ta bringa pobresa, bo ta kere e pobresa tin colo? No, e no tin colo toch. Nos ta bringa contra e pobresa cu tur hende tin, enton nos ta busca modo di elimine. Criminalidad no tin colo. Nos mester mara hunto, traha ilegal, cosnan ilegal, nos mester traha hunto. Ta pesey. Natural tin kosnan ku nos kada un por diferensiá kon nos ta hasié, pero ora yega e ora, den e kaso aki ku Nemi ta sera tambe, m'a kuminsá ku e palabra di balor, anto Boy a duna mi e oportunidat pa mi ser'é ke pa mi ke broche di oro. Nos tin ku duna kontenido na e palabra e islanan aki tin balor. Nos no mester sinta interpretá, bisa e pueblo, nos si sa kiko e makamba ke men. Tende, e makamba si sa berdad ke ke men. Nos mester sa kiko nos ke men. Anto nos dos, si e bisa e balor ke tin ta pa kue e lugar aki preso, nos mester bis'é, no, e lugar aki su balor ta ku bo tin, bo tin ku, bo tin ku paga pa bo tin haña sierto pa nos koperá ku otro. Pasobra nos ke e lugar aki den nos manera bai dilanti, anto abo ta duna sosten. Dus no bai hunga e badjong manera boy a bisa wor e makamba si bo ta papia hulandes bon pero bo a komprende nos bon abo bo a komprende ki bo ta hasi kuné bo tin ku hasi algu kuné awor no nos tin ku bis'é awor tende e palabra ku bo a skibi ei e isla tin balor nos ta mi ta apresiá anto bo ta hasié positivo nos ta apresiá ku bo a rekonosé ku nos ta un isla ku balor awor nos ta bisa bo ki e balor di nos isla ta anto nos ta hasié kon dor di sinta huntu ku komersio politika. Sindikalismo, otro gremionan, anto e politico ku nos a vota p'e ta bai bosifer'é pa nos na Den Haag, esaki nos ke men ku e Boneiru tin balor. E palabra ku bo a pone den, esei nos ke men. Esei nos a logra den e akuerdo di Kralendijk ku Hulanda, skucha bon, guste loke guste, esun ku ke da la gana pa apresi'é si òf no, mi ta lag'é na nan, pero den e programa di gobièrnu di Hulanda, Nan a skibi pretu ku blanku ku ta e akuerdo di Kralendijk, dus ta e manera ku nos a yena kon ta bringa pobresa, e manera kon nos a yena ta subi sueldo mínimo, nan a usa komo fundeshi di nan maneho, manehonan sosial pa bringa pobresa riba e tres islanan di bes. Anto 26 di òktober 2023. E Martin a kai ku nan a tuma e desishon ku na Boneiru basta ku pobresa. Ta subi onderstand, ta esunnan ku ta bisa ku esei no a subi, e subi sufisiente, mi ta laga pa nan. Esunnan ku ta bisa ku ta negativo, ku ta bisa e minimo loon no a yuda nan ku nada, bay bay bek. Pasobra si e no a yuda bo bek, bisa nan bo ke keda biba den e pobresa ku bo ta ta, pasobra segun bo e tempu ei ta mas mihó. No. Ta un de adelanto baña, anto di nos ta kere ku ta e man e kamin di nos mester kana. E manera ku awor aki nan ta bai pone ku kinderopvang ta bira gratis paso e ta pará den Kralendijk un Nina un Nina den Heyer por bosifer'é komo diputado politiko ku te koi ta biba den komunidat boneriano. Esei e boneriano ke. Anto e loke bo no kende tur kor e ora e ta hañ'é, pero bo no por pone riba dje tampoko loke abo ke, pasobra bo no sa e realidat ke boneriano ta biba den dje. Bo tin ku tende su realidat, meskos bo ta tende dje esun di Friesland, esun di Limburg, esun di Twente, anto bo ta tende esun di Boneiru. Nos a komprendé? Ban traha huntu. Anto kua gobièrnu ku sinta na Hulanda nos ta aserk'é ku rèspèt, bon argumentá i nos ta logra mas adelanto pa e dushi isla di Boneiru i foral pa su siudadanonan i nos ta skohe, manera Noel di, pa nos drenta e paso di bira mas outónomo den nos propio kas. Te djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.